naimbag nga oras si manen papagaya. At daak manen, tuy gayem ken kapsatyo. Ilocano. Ket itagundaway, palubusan dakta, intay man nga rod anayunan. Ito'y laben tayo, dagito'y nai-oyukas at dani o dito'y arkritik niya. Alaen tayo man dito yung agundaway, ti mangkablaw, kadagiti papagayam tayo dita, kurirot bangkag. May summit dahi ta agrupo papagayam, dagiti Mananiw nga Ilocano. At idauluan ni pagayam tayo ani Marlon Agbayani Rodrigo. Kastamet akablaawan tayo da Madam April Balange, Madam Diwani Flores Rabano, ni Ma'am Alma de la Cruz ken ni Madam Annette Solier. Kastamet ken ni pagayam tayo ani Mia Banjo. Barbareng di da gumurgura tani. At dadakkel na nakabasulan tayo kadagita 5 adagita. Ngem bayman nga intay ibasa dato'y daniw itagundaway. Pagyamanan tayo man dagiti sumaganad nga sponsors tayo. Kabukab Dental Clinic. Nasakit ka di tingipin nyo? Matalimu daw ka di tingilaw alumabas di kasangwanan nyo. Baka met balak itay papustiso. Agturong kay laeng di ta Kabukab Dental Clinic. Masarakan di talikod ti Forenaria Tagbat. Si dadaan nga agserbi ti kalaingan. Ken kalatakan nga eksperto itingipin ani Dr. Bungal Kabukab. Awan pagdanagan, tapasig nga high-tech, sopistikado, ken stateside, dagiti uso sa renda nga electric drill, plies, vice grips, ken dadumapay. Pasyaran nyo laing apo ni Madam Suerte Pulpulaan, no kaya ti dumawat ti discount cards, ket gondaway nyo ti promo da, a libre apa na ki photo ops ken ni Dr. Boo, kalpasan ti operasyon nyo. Kabukab Dental Clinic. Forenaria Tagbat. Murang palibing sa presyong kaya natin. Idjayada iti full package lamay apakaibilangan ti sabong, kandela, baraha, dado ken patipayan karton apagyanan titong ken abuloy. Forenaria Tagbat. Marba Trading and Construction Supplies. No agkasapulan kayo kadagiti ramit ken mausar iti panagpatakderyo iti balay, wenno anyaman na klase ti pasdek. Agturong kay laeng dita Marba Trading and Construction Supplies. Kuwa ken imatunan iti nalakaakasarsarita ani Engineer Confucius Marba. Farintas Bus Lines. Kadagiti agbiyahe nga agturong iti depar na ti amyanan, laod, daya ken abagatan, aglugan kay laeng iti Farintas Bus Lines. Napaspas ken natalged, tapasig a segunda mano apartas ken Fariñas dagiti lugan da. Naanos ken nadayaw dagiti driver ken konduktor da. At napay libre a plastik a pagsaruaan no maulaw ka. Farintas Bus Lines.
Bueno gagayem ket adtoy nga rod nga intay ibasa. Detoy may sa Danio. Naisalip iti semifinals. Detoy pakontest tayo nga agpatnag agmalem Danio. Banawag, tiraya, tilawag, tiarapa. Daniw ni Maringkuran. Iti isisirna at tibanawag anamsek kinadayag. Baro atawen, baro akarit tiin na ipasimudag. Baro anamnama, maris panakigasang gasag. Alingagik dagiti sumangbay a kinadatdatlag. Kamingek tiraya, ti init nga agbukar iti agsapa. Arakupek ti aranar, amang linteg baro adana. Sa batik ti kiray, ti arapaap arimat iti dumaya. Sangalek dagiti tagtagainet, anapnuan rekta. Awitek ti lawag, amang silaw iti pagtakiwasak. Kalasag ken igam ko, iti dangadang apapanak. Agsasamusam agubat, laped pagturungak. Rag-o panagbalaygi, ikagumaak amaragpat. Adyak pati pa, amanggaw at kadagiti arapaap. Karadapek tirangkis amang tubeng iti danak. Agkalyada ak iti nadawel at takaw ti panagbiag. Agdakiwasak iti lawang anakayaw awanak. Abelek dagiti raya nga ipaay tinasudi halawag. Lawag amang teneb iti maabel nga arapaap. Arapaap amigmigak ingganat tong palbiag. O Diyos, ikanawanak. Iyawat ko ken ka ti kararwag.
cry, but they can't take that away from Ay na, mayat at tirada na kayo. Sla panangibkas ti maysa nga agar arap paap. Nga awan na pulos ti makatubeng. Kadagiti ararap paap na. Tauray rangkis kanon ket karadapen na da kayo. Bueno gagayam di tamanen nga roden ti nagpatinggaan ti panagtitin na ko nainay tayo. Ket ulit-ulitan mi ti agyaman iti suportayo. Sapay ko matadi kay maumuma nga mang laglaga. Kadagiti na insiriban a balikas. Apakaadawan ti nabalitukan nga adal. Alang nga roden ket daytoy ti gayem ken kabsatyo. Pumakada nga agyaman ken ingga namanen iti sumaruno agundaway. Nga intay pa nagtitin na ko nainay.